jälle. Meil on 12 juuni ja meil on siis, mis meil on, reede ja tulime siis hommikust sööma. Me oleme siin suhteliselt esimesed, kella 8 alles hakkas. Et nagu ma lubasin seda huvitavat hommikusööki teile näidata, siis ma loodan, et õnnestub, et tuuakse ikka täna ka selline põnev Türgi stiilis hommikusöök. Ja siis need hommikusöögid. Siin on selline praetud juust, munad, küpsiseid, oliivid. Ka eile olid ka ühed niisugused Türgi pastad. Neid kahjuks ei ole täna, mis olid väga maitsvad. Aga head isu. Saime siis nüüd Maiast ja Konstantsast välja. Sealt andis ikka linnast välja keerutada. Need nii hirmsasti armastavad ringteid, et no üks ringtee teise otsa. Muud ei ole kogu aeg 100 meetri pärast, 200 meetri pärast jälle ringtee. Aga nüüd saime välja, oleme kiirteel ja sõidame siis Bukaresti poole. Vaatame, kuidas ilm vastu peab, et ta tegelikult on lubanud vihma täna. Et karta on, et Bukarestis saame siis vihma ka. Siin isegi üks tasuline sild, et selles mõttes meil on see kiirtee vinjett on ostetud, aga on lisaks eraldi tasu eest veel 19 leid maksab. See on siis mingi, mis ta teeb siis, mingi 4 eurot umbes, et tuleb eraldi maksta siis selle silla ja jõe ületuse eest. See punktid siis ja saab siin selle tasu ära maksta. Mõtlesin, et teel Bukaresti poole, et paar sõnast Bukarestist endast ka räägin, et see Bukarest on siis Rumeenia pealinn, nagu teada, ja linnas elab kokku umbes 1,8 miljonit inimest, koos eeslinnadega lausa üle 2 miljoni inimesed. Ja et see on siis linn, kus kohtuvad suured paleed, kommunistlik arhitektuur, romantilised pargid ja elav kohvikukultuur. Et esimest korda mainiti siis Bukaresti 1459. aastal, kui seda valitses kuulus vürst Vlad III Dracula. Ja keskajal oli Bukarest siis Valahhia vürstiriigi oluline kindlustatud linn. Ja 19. ja 20. sajandil, et siis nimetati linna ka väikeseks Pariisiks ja seda põhjusel, et siia ehitati palju prantsuse stiilis hooneid ja pulvareid. Ja tegemist on ka väga rohelise linnaga, et linnas on mitmeid parke, suuri parke, kus siis kohalikud käivad jalutamas, jooksmas, jalgrattaga sõitmas. Mõned huvitavad faktid on mul ka Bukaresti kohta, et näiteks Bukaresti metroo, mis avati 1979. aastal, seda peetakse Ida-Euroopa üheks puhtaimaks metroosüsteemiks. No seda meil vist üle kontrollida ei õnnestu, et meil metrooga ei ole plaanis küll sõitma minna. Ja linnas endas on siis enam kui 2000 ajaloolist hoonet ja kunagi oli linn tuntud ka hulkuvate koerte poolest, et neid oli siin hinnanguliselt lausa 10 000. Et tänapäeval vist on see asi ikkagi rohkem kontrolli alla saadud siis. Ja veel on huvitav fakt see, et Rumeenia oli üks esimesi naftat tootvaid riike ja Bukarest oli 19. sajandil oluline naftakaubanduse keskus. Et see on ka nagu selline fakt, mida varem pole teadnud. Ja Bukarest on ka palju elektri- ja sidekaableid, nii et turistid ütlevad naljatades vahel, et linna kohal on ämblikuvõrkude taevas. Seda siis eriti vanemates linnaosades. Bukaresti kohale parkisime auto ära mingi kaubanduskeskuse parklasse, aga oli ikka tõsine sahmerdamine, et siis välja saada. Lõpuks siit läbi Carrefouri poe siis kuidagi, et saime välja, et vaatame siis nüüd linna poole ka. Nii jube must pommiauk on küll, näed kole koht. Päris hullu liiklusega suur linna. Ega siin praegu täpselt ei teagi, mis hoone juures me oleme, aga
aga mingi selline hoone on. Üldiselt siin on ka mingi hästi palju ehitusi, igal pool on üles kaevatud ja väga siuke sigrimigri on kõik. Pärast pikka matkamist jõudsime siis siia selle kurikuulsa hiiglasliku parlamendi palee juurde. Tegemist on siis ühe maailma suurima administratiivhoonega. Ja see on siis nii suur, et seda peetakse Pentagoni järel maailma suuruselt teiseks haldushooneks. Ja ehitatud on see siis diktatuuri ajal Nikolai Ceausescu käsul. Ja siin on umbes 365 000 ruutmeetrit pinda ja rohkem kui 100 ruumi ja Bukaresti kõige kuulsam vaatamisväärsus. Siin ees peaks olema siis see suur pulvar Unirii, mida mööda siis Ceausescu omal ajal soovis, et 10 000 sõdurit marsiks. Aga see on kõik remondis, nii et seda me ei näe, kõik on seal aedade taga ja seda me kahjuks ei näe. Meeletult on autosid, liiklus, kõik hooned on sellised suured kolossid. Natuke vanalinnaossa. Siin on mingi ortodoksi kirik oli näha ja siis vaatame siit edasi. Jõudsime Stavropoleuse kloostri juurde, mis on siis Bukaresti üks kaunimaid kirikuid, ehitatud 1724. aastal. Ja fassaadi siis kaunistavad kiviraamid ja sammaskäigud. Samal ajal kui sisemus on kaetud detailsete freskode ja puunikerdustega. Uks oli tegelikult lahti ja nüüd võime vaadata sisse. Selline ilus siseõue. Siia on siis saab kindlaid panna. Niimoodi mõmmikud pikutavad siin ja naudivad oma kohvikus olemist. Päris tore ju. Kohvikute tänavad, vanalinna osa. Siin on suveniiripoest saime ka ära käia, saime oma magnetid ära osta. Vaata, see vist ongi see valge raamatupood äkki va? Vaatame läheme. Meenia kuulsaim raamatupood Karturesti, et väga populaarne ja üks Euroopa ilusamaid raamatupoode. Et selline mitmekorruseline valge ja valgusküllale interjöör üleval pidi ka siis kohvik olema ja üks Instagrami pildistatumaid kohti siis. Selline eriline raamatupood on see siis. Selline uhke ja ilus. Alla läheb ka veel kaupluste osa. Väga ilus raamatupood igal juhul. Nii, nüüd vist liigume siit vanalinna osast välja ja katsume jälle parklasse tagasi jõuda, et meil on vaja veel hotelli sõita. Et on veel juppmaad sõita ka ja sellega praegu pole aega nagu teisi neid vaatamisväärsi vaatama minna. Saime siis nüüd Bukarestist lõpuks välja. Oleme jälle kiirteel, et sõita oma öömaja poole. Aga ma mõtlesin, ma natukene seda Nikolai Ceausescust veel räägin ja sellest parlamendihoonest, mida me siis käisime vaatamas. See mega suur hoone.
et selle hoone ehitamiseks lammutati umbes 7 ruutkilomeetrit Bukaresti vanalinnast ja hinnanguliselt 40 000 inimest sunniti kodudest lahkuma. Ja lammutati ja teisaldati kirikuid, sünagooge, ajaloolisi maju ja mõned kirikud päästeti ainult seetõttu, et nad teisaldati rööbaste luude kohta. Ja ühte kirikut näiteks nihutati 200 meetrit lihtsalt eemale, et ta ei jääks palee vaatevälja. Ja sisuliselt lammutati siis selle palee ehitamiseks üks terve linnajagu linn siis nagu. Ja see Ceausescu sai idee siis sellisest täiusliku linna ehitamisest pärast oma visiiti Põhja-Koreasse 1971. aastal, kui ta vaimustus siis sealsetest hiiglaslikest avenüüdest. Ja seepeale ta käskiski siis Bukaresti ehitada samamoodi suured sirged pulvarid ja selle tulemusel valmiski siis see pulvar Unirii, mida me kahjuks ei näinud, et see oli nüüd kõik ehituse all ja tellingud olid ees ja me kahjuks seda ei näinud siis, aga iseenesest see pulvar Unirii pidi olema laiem kui Champs-Élysées Pariisis ja pulvari lõpus siis troonib see hiigelpalee. Et Ceausescu ajal oli siis Rumeenia üldse üks jälgitumaid riike maailmas, ehk siis salapolitsei Securitate jälgis miljoneid inimesi ja paljudel inimestel oli naabrite või töökaaslaste seas siis informaator, et arvatakse, et iga 30-40 inimese kohta oli kaastöötaja. Ja kodudes räägiti samuti poliitikast väga vaikselt, sest et ka seintel on kõrvad. Bukaresti kohta veel see põnev fakt, et näiteks omal ajal, et Bukarestis oli talvel korterites väga-väga külm ja seda siis sel põhjusel, et 1980-ndatel Ceausescu otsustas välisvõla hästi kiiresti ära maksta ja selleks vähendati riigis energiatarbimist ja korterites oli kütet väga vähe, elekter lülitati sageli üldse välja ja teleprogrammigi näidati päevas ainult paar tundi, ja inimesed pididki siis korterites talvel kandma mantlit ja mütsi, et üldse seal siis ellu jääda. Ja Ceausescu tahtis siis Bukaresti teha sotsialistliku maailma kõige grandioossemaks pealinnaks ja seetõttu siis ehitatigi see pulvar Unirii. Tänav oli mõeldud siis tankidele ja sõjaväeparaadidele. Et Ceausescu tahtis, et palee rõdul saaks siis korraga näha ka 10 000 marssivaid inimesi. Ja selles palees endas on kasutatud siis ainult Rumeenia materjale. Et Ceausescu nõudis, et parlamendi palee ehitataks täielikult enda riigi ressurssidest. Ehk siis kõik see marmor, kristall ja puit on pärit Rumeeniast. Ja palees on näiteks 100 hiiglaslikke lühtreid, mis kaaluvad iseenesest mitu tonni. Et samal ajal, kui siis ülejäänud riik kannatas toidupuuduse käes. Aga selle diktaatori kiire lõpp toimus siis 1989. aasta detsembris, kui toimus Rumeenia revolutsioon. Nii et rahutused algasid Timisoara linnas ja peagi jõudsid protestid ka Bukaresti. Ja Ceausescu püüdis küll helikopteriga põgeneda, aga ta tabati ja nii tema kui tema abikaasa Elena Ceausescu siis hukati 25. detsembri 1989. Ja see lõpetas siis ka Euroopa kõige karmima kommunistliku režiimi. Et nii palju siis infot, aga nüüd me siis sõidame edasi oma öömaja poole, mis peaks siis olema peale Slatina linna. See Slatina ise on mingisugune tööstuslinn, aga meie öömaja peaks jääma siis sellisesse looduslikku ja ilusasse piirkonda. Ayana Coral Resort. Kenasti kohale meie öömaja, selline üsna ilus looduslik koht. Ja selle koha nimi on siis Ayana Coral Bay. See punase kleidiga tütarlaps juhatas meid siis sisse, väga jutukas. Ja majad on siis siin sellised, sellised huvitavad majakesed on. Ja meie tuba on siis kohe siin.
4A. Pandi meid kõige esimesse majakesse, et oleks kõige kaugemas kohas. Põhjus on selles, et siin territooriumil pidi täna toimuma mingi latino pidu ja siis pandigi meid kaugemale, et meil oleks nagu vaiksem, et ei oleks väga suurt lärmi siis meie jaoks. Aga restoran on siin olemas, seal samas, kus ma ennem näitasin. Nii et seal me siis peaksime saama isegi süüa täna. Ja tuba ise on siis selline, päris ilus, et siukene. Näitan siia voodi taha ka, sest see on ka oluline osa. Siin on siis kohvimasin, teevõimalus, selline laud ja vannituba vaatame ka üle. Vannituba on siis selline. Väga vinks-vonks. Pidulised kogunevad, nagu ma ennem ütlen, et täna tuleb siin see latino pidu. Pidulised kogunevad, aga meie ise oleme restoranis. Täna siis teeme sellise korralikuma arve. Tellisime omale steigid, sisefilee. Saab siis näha, kuidas maitseb. Äkki näitad veini ka, ma näitan ka, kui hea vein on. Mingi valge vein on need päris hea, seal olid need mingid märgid ka külje peal, mis olid, et on ikkagi mingi tunnustatud vein. Kelner soovitas, nii et näeme, maitse on küll hea, nüüd hakkame siis sööma, vaatame, kuidas meie söögid meile meeldivad. Meile nii hästi, et mõtlesime, et lubame endale veel magustoidud ka siia otsa. Selle nimi oli mis iganes rumeenia keeles, aga pidi olema plaadikookjäätisega eesti keeles. Rumeenia keeles mul see nimi ei jäänud meelde. Nii et sööme nüüd siis seda ka veel peale. Kõht on meil nüüd täis, aga toit oli tõeliselt maitsev. Meile meeldis nii see liha, see steik oli ülihea, see magustoit oli väga-väga hea ja arve oli ka muidugi väga-väga hea. Ehk siis arve oli üle 500 lei ja eurodes läks siis 105 eurot, pluss siis natuke tippi ikka sai ka visatud. Autod on siin nüüd kogunenud, need on kõik pidulised, kes on siia peole tulnud. Aga meie siis lähme oma ööbimisse ja vaatame. Eile hakkas jalgpalli MM 2026, et äkki siis mingisugust mängu veel täna natukene vaadata. Nii et ja siis tänane on sellega siis ühel pool. Homme sõidame juba edasi Dubova poole. Plaanis on väike paadisõit jälle. Serbia ja selle Rumeenia piiri peal. Detsepaluse kuju tahaks minna vaatama. Aga tänaseks tõmbame siis otsad kokku. Hea tööd teile. Hommikust jälle. Uus päev on kätte jõudnud. Meil on siis 13 juuni ja laupäev. Me oleme juba 2 nädalat reisil olnud. Et uskumatult kiiresti on see aeg läinud. Aga nüüd sõidame oma öömajast ära siit Diana Koralbeist ja liigume siis Dubova poole. Ja plaan on seal siis teha üks paadisõit täna. Ja teekonna pikkus on suhteliselt lühike, natukene üle 200 kilomeetri, 3-4 tundi on nagu sõiduaega arvestatud. Ja see tee viib meid siis tasandlikult, järk-järgult Donau äärsete mägede ja orgude poole taaskord. Ja viimane osa teekonnast peaks siis olema eriti ilus, see, mis kulgeb mööda Serbia piiri, et seal on tegemist Iron Gatesi ehk raudväravat piirkonnaga, et seal siis peaks ka sellised ilusad vaated olema. Nii et vaatame, praegu me sõidame läbi Olti maakonna põllumajandusmaastikke ja neid põllumajandusmaastikke on siin tõesti päris palju ikkagi. Et väga viljaka piirkonnaga on tegemist. Siin kasvatatakse ka palju päevalilli, maisi ja nisu. Ja tee äärtes on siis väikesed külad, kus inimesed müüvad vahel mett või tomateid või arbuuse veel. Isegi oleme mureleid ostnud. Nii et ja tee peale jääb ka üks Lõuna-Rumeenia suuremaid linnu Craiova, aga kus asub näiteks Ford Rumeenia autotehas.
aga no me sinna Krajovasse sisse ei lähe, et ilmselt sõidame ümbert mööda ja siis edasi liigume ka läbi jõeoru, jõgi, ma ei tea, kuidas seda hääldatakse. See jõgi voolab Karpaatidest Donausse, on ajalooliselt olnud oluline transpordi- ja kaevanduspiirkond ja maastikka peaks ka siis hakkama jälle künklikumaks tagasi muutuma. Vahepeal edasi liikunud siin kenasti ja oleme siis jõudnud juba siia üsna Serbia piiri äärde. Et õige pea jõuame siis jõe äärde, mis on siis piiriks Serbia ja Rumeenia vahel. Ja siis hakkame nauteid vaatama. Et vaateid nautima, nii pidi vist öeldes. Ja siis lähme paadiga sõitma. Vaatame, kas meil õnnestub see paadituur saada. See piirkond, kuhu me siis oleme jõudnud, see kuulub siis Iron Gatesi rahvusparki ja loomadest näiteks elavad siin metsikud kitsed, kaljukitsed, lindudest kotkad ja pistrikud ja palju haruldasi liblikaid pidi siin samuti olema. Aga taimed on pigem Balkanile omased, aga iseenesest me oleme siis siin selle Donau jõe ääres, mis on siis piir Serbiaga, nagu ma enne juba ütlesin, ja tegemist on siin siis selliste kitsaste ja kõrgete kaljuseintega. Siin asuvad ka sellised nähtused, mis on siis Donau katlad, et me plaanime minna paadiretkele, et äkki seal õnnestub mul neid siis näidata, neid Donau katlaid. Aga see nimi katlad tuleb siis sellest, et jõgi muutub siin kitsaks ja sügavaks ning vee liikumine meenutab justkui keevat katelt. Ja tekkinud on see sellest, et umbes miljonite aastate jooksul lõikas Donau end läbi Lubjakivi mägede, moodustades siis sellise sügava kanjoni. Ja kaljuseinad ulatuvad kuni 300 meetri kõrgusele. Donau ise kitseneb kohati, vaid ainult 150 kuni 200 meetrini ja vee sügavus võib olla üle 70 meetri. Nii et siin just asubki siis Donau üks kitsamaid ja sügavamaid lõike üldse kogu jõe ulatuses. Selle kohta, et siin see Serbia ja Rumeenia piir on selle kohta, paadijuhid ise naljatades sageli ütlevad, et ühe aerutõmbega oledki juba teises riigis. Aga vaat, kui ilusad vaated seal on ega äge. Päris lähedalt sealt, kui läbi sõidame. Nii õnnestuski meil kohe saada, siis pakuti meile paaditrippi ja saamegi kohe siis paadituurile siit. Paaluse kuju on juba siit ka näha. Aga kohe teeme siis väikse tuuri ka tripi siin jõe peal. Siis paadi peale kenasti ja peaks siis nii tund 15 minutit umbes see sõit kestma. Hind oli siis 50 leid üks inimene, 100 kokku. On siis umbes, 100 leid oli umbes mitu eurot, 10-20 eurot umbes. Și-a inundat satul, ăla e sat nou ce se vede, satul veche sub apă. În față avem cazanele mari unde este cel mai îngust loc, are 200 de metri lățime din malul nostru. Väikse peatuse tundub, et me läheme sinna koopasse sisse sealt. Praegu ühed tulevad just välja. Nemad lähevad sisse või? Me läheme järgi siis võib-olla. Tundub nii. Kas see peaksime minema siis?
Koopas sees ja nüüd tagurdame välja tagasi ilusti. Kusjuures seal samas pargitud üleval seal silla peal. Vaata sellele Detsepalile. Me jäime kahekesi nüüd paati. Teised läksid kõik maha. Me tulime nagu poole pealt peale. Ja ega meie ei tea, me mõtlesime, et lähme ka maha. Meid ei lastud, öeldi, et teil on veel vaja vaadata. Ja nüüd me oleme siis kahekesi paatis ja viiakse meid uuele tuurile. Jõudsime selle Tabula Trajana juurde. Ja see on siis nüüd Serbia poole peal. Paadisõit on meil nüüd siis tehtud. Paaluse kuju kohta tahtsin siis nii palju rääkida ka, et kui inimesed arvavad, et see on Rumeenia riigi poolt siia ehitatud, et siis see on vale. Et tegelikult on see täiesti ühe eraisiku ettevõtmine, ühe mehe projektiga nii-öelda on tegemist. Et kuju tellis ja maksis kinni Rumeenia ärimees Josip Konstantin Dragan, kes oli siis miljonärist tööstur ja kirglik kirjanik, ajaloolane ja elas väga pikka aega Itaalias, kus ta teenis oma varanduse gaasi- ja energiaäris. Ja see Dragan uskus tugevalt, et rumeenlased põlvnevad taaki rahvast ning ta tahtis seda kuidagi monumentaalselt tähistada. Alustati siis 1990. aastal ja maksis ta kinni selle oma isiklikust rahast. Rajamine kestis umbes 10 aastat. Ja töö oli väga keeruline, sest see kalju on kõva. Töö toimus püstisel kalju seinal otsel Donau kohal ja tööks kasutati siis kaljuronijaid. Ja see Detsepalus ise oli siis Taakia viimane kuningas, kes võitles siis Rooma impeeriumi vastu. Ja tema sõjad Rooma keisri Trajanusega on Rumeenia ajaloo üks tähtsamaid peatükke. Ja kuigi see Detsepalus siis lõpuks kaotas, siis legendi järgi ta tegi enesetapu üldse, et sellegi poolest peetakse teda rahvuskangelaseks. Et selline lugu siis sellega. Jõudsime siis oma öömajja kohe kohale, see on Anakor, lõvi on siin ees. Ma pärast õuest maja näitan siis pärast poole, ma olen juba siin terrassi peal. Näitan kõigepealt, teeme toa ära. Siis selline. Tuli välja nii, et neile oli väga suur üllatus, et meil on täna siin üldse reserveering, et nemad arvasid, et täna vist ei ole kedagi. Teine üllatus oli see, et meil on ainult üks öö, sest nemad ütlesid, et nendel tegelikult ainult 2 ööd on miinimum, mida võtta saab. Aga no mina ei tea, meil on broneering tehtud, meil on kõik makstud ja siis lõpuks öeldi, et okei, et tuba on vaba, et kui me homme hommikul ära läheme, et siis pole probleemi. Aga vaade on vägev, eks ja mõnus. Võt selline. Et kui on mingi king size ruum merevaatega, et siis me oleks pidanud sinna majja saama. Aga et seal on täna pulmapidu, et me võtsime siis selle allpool siin, meile sobib see ka väga hästi. See on see maja siis selline. Pärast võib-olla saab siis õue poolt ka näidata. Ta on üsna siin selle tee ääres kohe, aga kõigepealt viime siis asjad sisse. Seda rõdu vaadet veel. Istume siin ja sellist jooki on. See on mingi Ursuse selline remix. Päris hea on.
ta on suhteliselt lahja, aga 3,2%. Aga seda vaadet tahtsin veel näidata. Ja see Kalju, mis siin vastas on, see on tegelikult Serbia juba, sest et siin vahel jooksebki ju, siin mööda seda Donaud jookseb see Serbia ja Rumeenia piir. Seal sõidavad autod ka teisel pool. Ma ei tea, kas jääb mõni peale. Vist hetkel ei ole, läksid mööda. Ai, näed, üks sõidab seal. Need on kõik juba Serbia poole peal tegelikult. Nii et vaade on meil siin päris hea. Aga muidu siin on puudusi küll ja küll. Et me oleme tegelikult hädas veits sellega, et telefon logis meid automaatselt Serbia võrku, mis ei ole kuigi hinnasõbralik. Ja mina ei suutnudki oma telefonis leida üles võimalust, et ennast Rumeenia võrku sisse logida. Arvi õnneks sai. Nii et tema telefoni saame kasutada. Wifi parooli, ma ei tea, mulle see omanik andis siin, aga ma sellega ei suuda sisse logida ja ma ei viitsi ka seda asja minna ajama ja jahmerdama. Oleme siis täna ilma, me ainult ühe öö oleme siin. Saame ka jagada, Arvi saab mulle jagada oma internetti, sest nii et saame hakkama sellega. Võt, aga vaade on vägev ja üks kalamees ka toimetab siin. Tahtsin näidata veel meie õhtust vaadet terrassilt, et kõik on tuledes seal vastaskaldal. See tegelikult ei olegi vastaskallas, see on ikka Rumeenia poole. Seal need Serbia poole kaljud on ilma tuledeta. Aga siin õhtul on väga mõnus istuda, muusika mängib. Ma ei tea, kas see peale jääb, kus kostab. Koera aukumine jääb kindlasti peale. Aga üldiselt meie hakkame varsti peame hakkama magama sättima ennast. Homme on meil siis plaanis Transalpina ületada. Vot. Nii et varsti siis tuttu. Hea tööd meile.